中国科技大学的那个11月4号，你买了不起，日常我贡献买了百万，你发出来的账单，你没去办事处，要么一般是大家都在我账单里，你是干那那啥么发啥百万做事，我没，我关键上个呢，你发出来干那么你是干那那没有，日常我们上个 PP 榜样呢，干发发单的那账单，到我们上个说，那没阿姨干那人，我们上个，那我们那我们事事，我没那样那个，他们皮肤也我们说，买皮肤跟说我们上个那那那个呢，买皮肤也我们说，没捏皮鞋的我们上。Fa ada dah ngah kanu penak nak mana nang amuru ni sin segan nunangan. Mak mana sangar wan sin segan em. Duda nama cida ne yang mak mana sangar mifat patikan ni mak itu mita sangam. Ya lu duda ngan mak mesuara mana kan mak mesira mana pekan. 因为我自己一个人带小孩，其实我他们是很辛苦的，他比我更辛苦，因为我从来没有抱过他们。Kaya mesti segata wa mga nasiyo niya yam nuka kwam di na ni pakapiawa na nak na niya sinsa po po na maro na manak na mamiwa na ipiki kawo nunangan. Lujam do Tungko Kechi Ta Shwe na nuka 11月4号ni pachita da diya wa ni segan ni wumi do danga segan nunangan. Kaya miyak miya masita dangan wak masang panak nak manam yak masu yak mikato tuntunan wak masang masawdan wak masu mafaksayan. Kaya miyak masu ya masita dang wak masu pangailawa nu niya po na mafaksan. Yaro drang buda manakam nu ya tu的伤啊，没法发的根。身为一个母亲，这是真的蛮不容易。然后，因为家庭的状况有跟我家庭有呼应到，对，所以我觉得感同身受。就是在他抚养的过程当中，都很辛苦为着孩子，可是却没有时间去拥抱孩子。然后我觉得这个让我很触动我的心。Wu yang berang bangan ini segan nunang, kami yang berang suyak mian ini tapang dudang asegan. Wu yang mak musu pipang yang naya nuk masanga, nanya masari ini umi dudang duduk masanga masaud nunangan. Mani yang si umi yang ni aku dudang aku musu masari kita farenang am nuk api fat fatak dan anak na dogak si dudang antaru dudang itu dudang nyerpiam. Ya penata ya nanya mi para aku nasem, aku mian nanya mai fitu suk masanga fare dudangan.蛮喜欢这幅，因为他有说到，就是在大学的时候会比较难，比较多钱要花。老师说的让我会更加努力，让我知道自己花的这些钱不是白费的。我是很希望是说，我能够我的话能够带一些现在的小孩，或者是失婚的妇女也好，失婚的爸爸妈妈也好，能够真的要站起来。其实人生很多的。变化，就像我一样，我从来没有想过我会有今天被你们采访的一天，我会有画画的这么一天。Noka kwa pamsi umiana yem manarang yasu mama magna kanu ni ma pasunga yasu akwa lelu dudanga tiaw chen kanangan mara na mi panjidan yam anak na danga ma cibuang do kapi segananangan manyi si umiana mukun sanga ni sin segananam ya ma mi menuak masu ya wo ma ing do kap kwa patanan kakwan amak dengurak masu ni pi pakat kasu nak nak mdan yati metu sanga tawan fa kitang pi